Eh les mecs, j'ai trop hâte. Cette campagne BDE va être trop bien. Ouais, enfin, on va pouvoir changer de BDE, quoi. Ah, réflexe, c'était pas si mal. Puis surtout, on sait pas sur qui est-ce qu'on va tomber après. Ouais, enfin, le quart d'heure suppélec, tout ça, moi j'en ai un peu marre, quoi. Ouais, niveau réflexe, c'est raté. Moi, je dirais plutôt ronflex. On pourrait faire quelque chose pour que le prochain BDE soit meilleur. Mais attends, on peut. Caillot, écoute, moi, je ne pense pas qu'il y ait de bonnes ou de mauvaises situations. Si je devais résumer ma vie jusqu'à aujourd'hui, je dirais que c'est d'abord des rencontres. Attends, mais on s'en fout. Caillot, on veut te trancher les listeux. Non, en accord avec le règlement intérieur, les statuts du réseau, la charte trinadaire et l'éthique qu'on se tient à maintenir depuis des années dans cette institution, c'est pas possible. La positive attitude. La positive attitude. La tête haute. Non, pas aux herbes. Non, pas aux herbes.